букваны билиһиннэрбит, биир цифраны биһиэхэ үөрэппит, истиҥ иһирэх саамай ытыктыыр учууталбытыгар Матрена Алексеевна Винокуроваҕа бэйэбит сэбэни билэхпитин туттарабыт. 69 сыллаах выпуск аатыттан эһиэхэ үлэҕитигэр өссө үрдүк таһаарыылаах ситиһиилэри, доруобуйа, кытаанах доруобуйаны уонна дьолу-соргуну баҕарабыт. Үтүө киһиннэн биир дойдулаахтарым. Биһиги бу 61-65 сыллаахтар диэбитэр 61 сыллаахтар эттилэр быһылах. 65 сыллаахха выпуск диэн суох этэ. Тоҕо диэтэргин биһибит эриэхтээхпитин как раз Хатырыкка бастакы уонна бэстилиэнэ 11 класс буолан биһиги онус класстары кытта тоҕуон 66 сыллаахха бүтэрбиппит. Барыта 33 оҕо буолан бүтэрбиппит. Бу бүтэрбит оҕолортон биһиги производство араас муннуктарыгар үлэлээммит били ситиилээхтик үлэлээн-хамнаан сорохторбут пенсия таххан, сорохторбут үлэлии сылдьабыт. Ол курдук биһиэхэ маннык оҕолор бааллар. Билин кэлбиттэртэн холу Федорова Анна Степановна, Россия үөрэҕириитин туйгуна. Попова Людмила Николаевна, Ершова Италина Алексеевна, Саха Республикатын үөрэтин туйгуннара. Гуляева Лина Николаевна, Нам улууһун нолуок инспекциятын начальнига, нолуок инспекциятын второй рангалаах советнига. Суздалова Оксана Степановна, СССР кинематографиятын туйгуна. Ситигирдик. Ону таһынан биһиэхэ урук отон билигин биһи кэккэбитигэр суохтар гынан баран маннык үлэ элбэх үлэни ситэспит дьоннор бааллар. Ол курдук райком второй партия райкомун второй секретарынан үлэлээбит куоракка улахан нефтебаза директорынан үлэлээбит үлэһиттэр бааллар. Мин бэйэм эттэхпинэ бэйэм Көбөкөнтөн төрүттээх бу оскуолаҕа ровно аҕыс сыл үөрэммитим. Ол аҕыс сыл үөрэммиттэн туох сыл сэттэ сыл интернакка олорбутум. Онон олох государство оҕотунабын. Бэйэм буоллаҕына мэйэ хааласка барбын, налогын инспекция үлэлиибин отдел начальнигынан. Онон барытын бу үөрүүлээх түгэннээх дойдунан биир дойдулаахпытын эҕэрдэлиибин. Дьоллоох доруобай буолун. Уонна бу биһиги 66 сыллаахха бүтэрбит выпускниктар бииргэ үөрэммит үөрэммит оскуола бүтэр бүтэрэн баран манна оскуолаларга кэлэн үлэлии сылдьар дьүөгэлэрбитигэр кинилэр кылаастарын бөҕөргөтүүтүгэр диэммит бу сэмэй бэлэхпитин туттарабыт. Попова Людмила Николаевна, Сершова Италина Алексеевна, Аргунова Ольга Георгиевна кылаастарыгар диэн. Күндү ыалдьыттар, убаастабыллаах учууталлар, оскуола выпускниктара! Эһигини биһи ахтар саныыр оскуолабыт сетон сааһын туолар үөрүүлээх юбилейынан сетон сыллаахха бүтэрбит выпускниктар ааттарыттан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Бу үөрүүлээх күҥҥэ биһи баҕарабыт эһиэхэ барыгытыгар үчүгэй доруобуйаны, дьоллоох олоҕу, ыраас халлааны. Биһиги ахтабыт, саныыбыт бастакы начальнай кылааска үөрэппит учууталларбытын Пахомова Матрена Семеновнаны, Дрехинская Дарья Григорьевнаны уонна улахан кылааска үөрэппит учууталларбытын Романова Анна Кисановнаны, Лугинов Софрон Семеновиһы, Анна Ремеевна Иванованы, Семен Никифорович Иванову, Роберт Васильевич Уваровы уонна да атыттары. Эһиэхэ барыгытыгар доруобуйаны, дьолу-соргуну. Уонна бу бэйэбит бу мантан кэлбит выпускниктар ааттарыттан пакет пакет диэххэ конвейеры оскуола директорыгар туттарарбын көҥүллээҥ. Ону кытта биһиги классоводпутугар Иван Иванович Сивцевкэ биһиги бэйэбит сэмэй кыра бэлэхтээхпит, онтукабытын туттарарбытын көҥүллээҥ. учууталларбытын, выпускниктары уонна ыалдьыттары бу үтүө кэрэ бэлиэ күнүнэн 70 сыллаах юбилейынан ититик истиҥник 67 сыллаах выпускниктар аатырыттан эҕэрдэлиирбит көҥүллэ. Биһиги этиллэр тыллар барыта этилиннэр быһыылааҕынан наһаа ону туппат гына биһиги 67 сыллаах выпусктар уопсай бэлэхпит оскуолаҕа бэлэхпитигэр музыкальный центрга кыттыспыппыт. Онон хайаха туттаран турар Илья Гаврильевич билигин биһиги 67 сыллаах выпусктар бэйэбит колосовуохпутугар Анна Еремеевнаҕа сэмэй бэлэхпитин туттарабыт көҥүллээх. Уонна биһиги Үөрэнэр кэммитигэр этиллибит учууталлар барыта лаха сүдү үлэлээбиттэрэ биһи туспуту өһүлдээн кыһаллаллар этэ. Уонна биһиги 67 сыллаахха бүтэрэ сылбыт сылбытыгар Бааһай Александрович Яконов биһиэхэ дириэктэринэн үлэлээбит онно кыра сэмэй бэлэхпитин көҥүллээх. Күһүн саас өттүгэр иилэр сылдьарыгар уонна бу биһиги 67 сыллаах выпустар үксүбүт интернакка олорбута. Онон биһиги интернаппыт сэбиэдиссэйигэр Илья Иванович Портнягиҥҥа кыра эмэ бэлэхпитин туттарабыт көҥүллээх. Мин Хатырык оскуолатыгар аан маҥнай үлэлии кэлэн баран икки сыл манна үлэлээн классоводтаабыт кылаастарым кылааһым оҕолоро бу кэлэн тураллар. Кинилэр эмиэ атын выпускниктар курдук почти бары кэриэтэ араас идэлээх исписэлиистэр, сорохторо үгүстэрэ үрдүк үөрэхтээхтэр уонна улахан аҥардара диэххэ наада уонна орто үөрэхтээх исписэлиистэр буолбуттара. Олор истэригэр бу Степанова тохсус кылаастан баран холобура туох художественное училищены бүтэрэн баран Халгы Ленинградка художественный институту бүтэрэн билин педучилищеҕа үлэлии сылдьар уонна бу сэдэх идэлээх эмиэ Киевскэй авиационнай институту бүтэрбит Неутов Рома баар бу эмиэ туоха Иванов Иванов Гоша өр сылларга оройуоҥҥа лесхоз директорынан үлэлиир. Уопсайынан чэ барыларын эттэхпинэ үрдээх оҕолорум маладьыастар. Мин эһиги тускутугар эһигини куруук көрөбүн уонна наһаа улаханнык долгуйа үөрэбин. Эһиги бары үчүгэй дьон буолбуккутуттан мин бэйэбин дьоллооҕунан ааҕынабын. Холобура бу икки эрэ сыл үлэлээбитим, ону таһынан олус кыра оҕолордоох этим, кыһыл оҕолоох этим, ону таһынан иккитин туола илик эмиэ оҕолоох этим, сүүрбэ түөрт чаастаах этим, классовод этим. Ону санаатахпына билигин хайдах үлэлээбитим буолла оҕолорум миигин бука баһаалыста бырастыы гыныҥ дии саныыбын эһигини кытта үчүгэйдик үллэспэтэх буолуохтаахпын өссө ситэри үллэспэтэх буолуохтаахпын ити итинник буолан туох да детсад дигин дьааһыла диэн суох этэ тон просто күүс хайдах уонна кыайарынан уонна уопсайынан даҕаны улахан уоппута суох этим бэһис эрэ сылбын үлэлиир этим онон бу оҕолорум өссө үчүгэйдик үөрэн Өссө үчүгэй элбэх үрдүк үөрэҕи бары бүтэриэхтэрэ эбитэ буолуо дии саныыбын. Онно мин буруйдаах да буолуохпун сөп. Учууталларбытыгар чэгиэн чэбдик доруобуйаны, олоххутугар дьолу, сэргэни баҕарабыт уонна педколлективка өссө үрдүк таһаарыылаах үлэни баҕарабыт. 67 сыллаах выпусктара. Сыанаҕа ыҥырабыт 71, 75 сыллардаах выпускниктары. Сыанаҕа ыҥырабыт 71, 75 сылларга оскуоланы бүтэрбит выпускниктары. Тылы выпускниктарга биэрэбит. Күндүтүк саныыр үөрэппит учууталларбыт, бииргэ үөрэммит доҕотторбут, атастарбыт, оскуолабыт ыҥырыылаах күндү мааны ыалдьыттара, эһигини төрөөбүт үөрэммит оскуолабыт 70 сыллаах юбилейдаах сылынан ис сүрэхтэн 1970 71 сыллаах выпускниктар ааттарыттан эҕэрдэлиирбитин көҥүллээн. Бу дьоро үөрүүлээх түгэҥҥэ биһиги күндү учууталбытын, бу Хатырык нэһилиэгин биир саамай кырдьаҕас учууталын, биһиэхэ сүрэҕин сылааһын, биһиги олохпутун, олохпут суолун буларбытыгар көмөлөспүт күндү мааны учууталбытыгар барҕа махталбытын уонна сэмэй бэлэхпитин туттарабытын көҥүллээн баһаалыста Лазарь Александрович. 18 кыталык кыыһа арааһа өйдүүрүҥ буолуо 71 сыллаахха биир соҕотох староста уоллаах этибит. 18 18 кыталык кыыс уонна соҕотох староста уол. Баһаалыста Лазарь Александрович. Киһилии майгыны Киһилии майгыны өй-санаа үтүөтүн биһиэхэ иҥэрбит үтүө мааны учууталларбытын биһиги олох умнубаппыт. Биһиги кинилэр ааттарын бүгүн бу үтүө күҥҥэ, дьоро күҥҥэ киэн тутта ааттыырбытын көҥүллээн. Матрена Николаевна, Иван Иванович, Семен Никифорович, Роберт Васильевич, Анна Кирсановна, Софрон Семенович, Иван Кириллович уонна биһиги биһиэхэ күнүстэри-түүннэри куруук чугас сылдьыбыт Никита Михайловичка бу бырааһынньыгынан эһиэхэ итии истиҥ эҕэрдэ эһиэхэ олоххутугар дьолу-соргуну баҕарабыт. Оҕо сааспыт кыһата, тапталлаах оскуолабыт куруук үүнэ, сайда, тупса турдун. Уонна үөрэммит оскуолабытыгар бэйэт 1970-71 сыллаах выпускниктар ааттарыттан бэйэбит сэмэй кылааппытын оскуолаҕа омук тылын кабинетыгар аныыбыт. Туттарабытын көҥүллээн. выпускниктара, учууталлар, ыҥырыылаах ыалдьыттар. Эһигини биһиги бүгүн бу оскуола 70 сааһын туолбутунан 72 сыллаах выпускниктар ааттарыттан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибитин көҥүллээ. Манна биһиги онтон бу 72 сыллаахха бүтэрэрбитигэр хаамай хаамай кэрэ тык аныырбыт оттон биһиэхэ бастакы выпустара эдэркээн баҕайы уол кэлэн биһиэхэ классный руководитель этэ. Онон Петр Кириллович Черепановка биһиги сэмэй бэлэхпитин туттарабытын көҥүллээ. Петр Кириллович, баһаалыста. Өйдүү ханы сылдьар Так, маны сэргэ биһиги оскуолабытыгар бу эҕэрдэ суругу туттарабыт. Бириэмэ кылгаһынан биһиги махталбытын этиэхпитин баҕарабыт. Бу биһиги олох бигэ суолуга буларбытыгар күүс-көмө буолбут учууталларбытыгар Петр Кириллович Черепановка, Анна Кирсановна Романоваҕа, Сопрун Семенович Лугуновка, Матрена Николаевна Поповаҕа, Лазарь Александрович Дьяконовка, Семен Никифорович Ивановка, Урой Васильевич Уваровка, Иван Иванович Сивцевкэ, Анна Ефремовнаҕа уонна онтон биһи бу эһиги кэҕэтигэр суох Иван Михайлович Кирбогонисыҥҥа. Биһиги онтон бэс кылааска Иван Михайлович Кирбогонисын биһиэхэ туох этэ классный руководитель этэ. Маны онтон биһиги школа бу элбэх үчүгэй баатылларынан куруллубута. 72 сыллаах выпускниктар ааттарыттан диэн көмүс букваннан эмиэ суруллан турар. Уонна бу кыра школаҕа кыра кэмбиэрдээхпит. Маны таһынан онтон мин биир тэрилтэ салайааччыта буоларым быһыытынан оҕолор сайыҥҥы сынньалаҥнарыгар дьарыктаах буолуу киинин дириэктэрэ буоларым быһыытынан оҕолор ээл-дьээл сылдьыбаттарын туһугар былырыын холобура уон оҕону сынньатарга биһиги онтон материальнай көмөнү оҥорон турабыт. Кинилэр манна оттон крестьянскай хаһаайыстыбаҕа үлэлииллэригэр аһылыгынан, үөлүнэн хааччыллыбыттара. Быйылгы дьылга биһиги итини икки төгүл улаатыннарабыт. Где-то онтон сүүрбэччэ оҕо буолуо, онтон онно материальнай көмө ити договор быһыытынан ханнык истиилиттэн тутулуктаах, ханнык көрүҥ үлэни үлэлииллэриттэн. Ону маны барытын оттон школа директора туттарымы көҥүллээ. Күндү бу бүгүҥҥү киэһэлээх киэһэҕэ кыттар учууталларбыт, үөрэнээччилэрбит, биир дойдулаахтарбыт. Мин оскуола 74 сыллааҕы выпускниктан эһиэхэ нөрөн нөргүй диэхпин баҕарабын. Учууталларбар махталбытын, учууталларбытыгар махталбытын, тапталбытын мин Эҥсиэли уонна Саха сирэ хаһыаттарга суруйбутум. Ол да буоллар мин бүгүн аҕыйах киһини олох ааттыахпын баҕарабын. Ол курдук биһигини бастакы кылааска үөрэппит Александра Кирилловна Никтигаеваны, иккис кылааска үөрэппит Федора Николаевна Уварованы, үһүс кылааска үөрэппит Матрена Алексеевна Винокурованы, классовопутун Ольга Никитьевна Шапошникованы, кэнники үрдүк ордук кылаастарга уонна онус кылааска классовопутун Евдокия Тарасовна Горохованы ааттыахпын баҕарабын. Биһиги бэйэбит сэмэй бөлөхпүтүн биһиги бииргэ оҕобутугар билигин манна оскуолаҕа учууталлыы сылдьар Зоя Николаевнаҕа биэрбиппит. Онтон консерваторбытыгар өссө кэнники тиксэриэхпит диэммит эрэннэрэбит. Онтон бэйэм кылааһым туһунан эттэхпинэ, биһигиттэн 11 оҕо үрдүк үөрэҕи, алта оҕо орто аналлаах үөрэҕи бүтэрэн билигин ситиилээхтик үлэлии сылдьабыт. Биир Россия уонна биир республика үөрэҕириитин туйгуннара бааллар. Бэйэм туспунан эттэхпинэ, төһө даҕаны этнограф буолларбын бу биһиги Чаҕылхай Максиммытыгар кыра эрдэхпиттэн сүгүрүйэр улааппыт буоламмын уонна манна улахан үтүөлээх Мария Алексеевна Охлопкова кини сиэн балта бу сахалартан туох да уһулуччулаах киһи оччотооҕуга аҕыйах ахсааннаах 200 эрэ тыһыынча киһилээх сахаттан дойду саамай үрдүкү былааһыгар тахсыбыт соҕотох киһи азиаттартан тем более ол туһунан мин бу бэйэм альбом оҥорбутум ол альбомум бу аҕыйах хонуктааҕыта Россия архивын федеральнай службатын научнай конкурсугар икки сыллаахха иккис миэстэни ылла. Диэн мин мин эһиэхэ бүгүн үөрэн-көтөн эҕэрдэлиибин. Этэбин. Өссө төгүл бука барыгытыгар улахан махталы, доруобуйаны ситиһииттэн ситиһиилэри баҕарабын. Уонна бу альбому оскуолаҕа туттарарбын көҥүллээн. Баһыыбаларын.